Rama. قلنا l'algorithme d'apprentissage automatique. C'est un algorithme implémenté dans l'ordinateur. وش هو الخدمة تاعو l'algorithme d'apprentissage automatique pour la prédiction, soit dans les problèmes de classification, soit dans les problèmes de régression linéaire. Supposons هذا هو l'algorithme d'apprentissage automatique. أسمع نهبط شوية هكا باش. Voilà, le modèle commence par l'implémentation de l'algorithme d'apprentissage automatique ou la machine learning algorithm. Supposons هذا هو machine learning. Voilà, هذا باش نجمو نديرو la prédiction, il doit être capable de générer un modèle اللي هو le programme، اسمه le programme. Un modèle. Mais le modèle هذا ما يكونش sauf إذا بدينا un ensemble d'entraînement X train Y train. قلنا la forme تاع les données تاعنا يكونوا ب la façon هذه، ب la forme هذه. X, c'est la matrice des caractéristiques explicatives. وعندنا Y اللي هي la réponse, c'est le vecteur d'une variable expliquée. La matrice X, en principe, نلقاو فيها soit une seule caractéristique ou plusieurs jusqu'à xn. هذو les caractéristiques، و chaque caractéristique لهنا عندها des valeurs. Donc à chaque instant, on possède une valeur pour toutes les caractéristiques. La ligne des caractéristiques لهنا واش يعطينا لهنا؟ هذه اسمها l'observation. يعني عندنا une valeur de x1, une valeur de x2, une valeur de x3, une valeur de xn. هذو كامل سميناها l'observation، يعني l'observation ولا l'échantillon. L'ensemble des échantillons ولا l'ensemble des observations هذيك هي c'est le dataset ولا la base de données. لأن pour chaque observation, on aura une variable ولا une valeur à la sortie ولا une valeur de la réponse y. هنا y 0 par exemple, لهنا y n majuscule parce que لهنا on doit avoir n observation. N observation. لهنا soi-disant عندنا n و n لهنا il est différent, vraiment différent de n. Donc لهنا عندي n caractéristique et n et grand N observation. هذه la matrice X, c'est la matrice des caractéristiques ولا des entrées explicatives. وهذه Y, c'est le vecteur. Y, c'est en minuscule, toujours en minuscule. Par contre, X, c'est en majuscule. Donc لهنا Y, c'est la réponse ou la variable expliquée. Donc قلنا في les démarches تاع l'implémentation de l'algorithme d'apprentissage, on va toujours faire entraîner l'ordinateur avec un ensemble d'entraînement, l'ensemble d'apprentissage هذاك باش نعلموا به l'algorithme. Soi-disant حسبنا لهنا حتى لهنا، هذه l'ensemble لهنا، هذا l'ensemble d'apprentissage، ونخليو une certaine dimension pour l'ensemble de tests. C'est en rouge pour le test. علاه l'ensemble، علاه divisينا la base de données ولا le dataset en sous-ensemble, en sous-dataset d'entraînement et de test? Premièrement, l'objectif premier, c'est pouvoir entraîner le modèle ou l'algorithme d'apprentissage automatique. Et la deuxième chose, c'est pouvoir tester la performance ولا évaluer le modèle. يعني نقدروا نعرفوا est-ce que le modèle تاعنا يخدم مليح، يعطينا est-ce que il est précis, il fait une bonne prédiction ولا لا. هذا بال train l'entraînement, l'ensemble d'entraînement هذا هو، l'ensemble de test هذا هو. Donc لهنا l'apprentissage لازم ندخلوا x train و y train. Donc نعطولو la matrice des caractéristiques d'entraînement et les réponses d'entraînement, les deux. باش يعطينا le modèle sans faire entrer l'ensemble d'entraînement, ما يكونش عندنا un modèle d'apprentissage. Donc le modèle d'apprentissage، كي يعود عندنا un modèle d'apprentissage, ça veut dire déjà دخلنا x train, y train. OK. دوكا عندنا le modèle، نقولوا l'algorithme تاعنا il est entraîné، نمدوا له x test, x test باش يدير لنا la prédiction. لهنا ما نمدولوش y test, attention، ما نمدوش y test parce que la phase d'entraînement فتناها. L'entraînement نمدو les deux entités, les variables ولا les caractéristiques explicatives et la réponse Y، نمدوهم في زوج. Alors في la phase تاع le test نستناو منه هو يعطينا Y pred ولا la prédiction تاع l'ensemble X test هذا Y pred. كيف نعرفوا دركا le modèle تاعنا il est performant ou pas? هنا راح نcompariو بين le vecteur Y pred et le vecteur Y test. عندنا deux vecteurs, normalement نشوفوا les erreurs ما بيناتهم. Donc كاين plusieurs critères، كاين l'erreur moyenne quadratique ولا l'erreur moyenne absolue. هنا في le travail pratique اللي راح نديروه راح نappliquiو les deux critères هادو ونشوفوا واش يعطينا comme des erreurs. لهنا la première critère ولا le premier métrique، كاين l'erreur moyenne absolue، اسمها l'erreur moyenne absolue, erreur moyenne absolue. واش هي la formule تاعها؟ C'est 1 sur n. قلنا moyenne, donc il y a 1 sur n, la moyenne, la somme de i égale à 1 jusqu'à n de la valeur absolue de l'erreur. C'est parce que c'est l'erreur moyenne absolue. Y prédit, Y prédit ولا Y prédit moins Y observé. هذه la valeur absolue, attention. هذا YI observé منين نجيبوه؟ من Y du test. وهذا Y. Estimé ولا prédit من Y pred. Tant que l'erreur هذا اسمه l'erreur moyenne absolue صغير، نجمو نديرو une conclusion باللي le modèle تاعنا il se comporte très bien، يعني يمد لنا la prédiction vraiment proche de la réalité des valeurs observées. يعني Y test تاعنا هذا ولا X de test، Y test، نديروه على جال باش نتستيو la performance تاع le modèle, OK. وكاين un autre critère اللي هو l'erreur quadratique moyenne. لهنا ça se fait pour les valeurs. لهنا supposons هذا هو epsilon. Alors كي يكون epsilon très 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 petit، alors لهنا يخرج لنا par exemple 0,00000. هنا c'est la façon de lecture تاعو تكون généralement تكون شويه صعيبه. Alors لهنا نروحوا un autre critère. هما اي critère تستعملوه، y a pas de problème. هنا برك نجيبو un autre critère اللي هو l'erreur quadratique moyenne. فيه لهنا au lieu de faire la valeur absolue، لهنا نديرو la valeur، نديرو au carré لهنا la puissance هنا باش نزيدو في la valeur تاع l'erreur باش تعود la lecture تاعو مليحه. Bon، في l'application لهنا راكم نشوفوا كلشي. Bon، هذه هي، هذا هو le modèle, l'implémentation de l'algorithme d'apprentissage, l'entraîner. Bon, attention, mais كاين في d'autres références واش يديروا لكم؟ يعطوكم هذا كامل موديل، هذا كامل موديل هو c'est vrai, c'est correct. كاين un modèle entraîné لهنا، هذا le modèle وهذا le modèle entraîné. كاين اللي يحطوا كامل هذا موديل، كي تونترينا يقول لك هذا modèle entraîné، ما يتونتريناش، c'est un modèle, c'est juste un modèle. Mais plus précisément نقولوا هذا algorithme d'apprentissage automatique وهذا modèle lorsque l'algorithme d'apprentissage passe par l'étape d'entraînement. Voilà, هذه هي، c'est bon. Est-ce que فاهمين شويه le petit rappel هذا تاع اليوم؟ عطولي برك un signe، واحد فيكم برك يقول لي est-ce que c'est bien, est-ce que ça c'est bien marché باش نفوتو. Oui, OK, très bien. J'efface, je passe à l'application. راح نعاود من l'appel ولا l'importation تاع les bibliothèques ونجي. Bon, toujours comme d'habitude, on va importer toutes les bibliothèques. Import numpy as np, import matplotlib pour une éventuelle visualisation de matplotlib plutôt, pyplot as plt, import هذه حكينا عليها. ومن بعد نديروها نتاع pandas, c'est un module, c'est une bibliothèque ولا un package يشبه في NumPy mais plus ou moins différent. ماشي تسمى ما نقولوش عليه كيما NumPy 100%, mais عنده d'autres caractéristiques par rapport NumPy. بعد نشوفوهم، نشوفوا حتى la différence ما بين ال pandas و NumPy. وواحد في les collègues تاعكم posa لي la question البارح، قال لي علاه ما نخدموش ب NumPy ولا est-ce que نقدروا ب NumPy، وين نقدروا نخدموا ب NumPy. وانا juste اسمها j'ai fait ça exprès باش نخدموا بال pandas باش تشوفوا حوايج جدد، ما نعودوش ندوروا غير في حاجه، ما نبقاوش ندوروا غير في حاجه درناها. Import pandas as pd, c'est une bibliothèque différente عن NumPy. Les développeurs تاعها واحد اخرين، يسمى ناسها vraiment ماشي كيما نتاع NumPy، كلشي différent. Bon، قلنا la base de données تاعنا واش هي؟ La base de données تاعنا هي les dépenses fournies dans la publicité, soit dans la TV, dans la radio, dans les journaux. ونشوفوا comme réponse les ventes réalisées ولا les ventes effectuées à partir d'un produit d'une même marque. Voilà. يعني نبيعوا، نشوفوا نديروا كشغل les observations تاعنا, ce sont des dépenses en publicité، وفي la réponse نشوفوا قداه بعنا, la quantité اللي بعناها. في un produit d'une même marque. Voilà. هذايا وكنشوفوه نديرو l'importation تاع la base de données. قلنا la base de données هاي هنا راني حطيتها لهنا، راكم تشوفوا لهنا في l'explorateur. لهنا عندي راني نخدم في ال fichier هذا TP02، TP02، و le dossier se situe هنايا في la même arborescence نتاع TP02، يعني راهم في le même niveau تاع الاخر. هذا le dossier، كي نخش في ال dossier هذا واش نلقى؟ نلقى la base de données تاعي ولا le fichier CSV. قلنا le fichier CSV، le fichier CSV هو le fichier سموه CAMA. Attention, fichier comma separated values، يعني c'est des valeurs séparées par des virgules، يعني كيما هكا 1 2 3، وال 1 تاع la caractéristique الاولى، 2 تاع la caractéristique deuxième et 3 la caractéristique troisième، و la réponse par exemple 10 لهنا يجي في la quatrième position. Les valeurs sont tous séparées par des virgules. هذا هو المعنى تاع un fichier .csv. هو يشبه ال fichier Excel mais ماشي هو Excel، mais un petit peu différent. Advertising، هنا عندي advertising CSV، c'est un fichier تندار من قبل، حنا راح نخدموا به اليوم. واش نديرو؟ نامبورتيو، import. انا واش نديرو؟ ماشي نامبورتيو ب la façon هذه، راح نحط نكريو une variable تاع les données data، نسموها data ولا n'importe quoi، كل واحد يسمي كيما يحب data. هنا راح نيوتيليزي la bibliothèque pandas، donc pd point. في ال pandas عندها واحد ال module ولا واحد un sous-module اسمه read CSV، un sous-module فيه la même fonction nommée كيما le module هذاك اللي يقرا لنا les CSV. Donc read CSV، لهنا entre parenthèses نحطوا le chemin d'accès. Voilà, le chemin d'accès. واش هو le chemin d'accès exactement؟ وراه le fichier، يعني لازم انديكي وراه le fichier اللي راح نقراو هنا. كيما هنا واش ندير انا؟ Soit ندير كيما هاك، كاين plusieurs façons، soit ندير copy path، copy path ونحط، ما نحوش نفهم، خلاص، copy path, c'est bon. ولا هنا ندير virgule وندير index col، يعني في ال pandas كاين واحد la colonne تاع les indices، est-ce que كاين؟ اذا كاينه نانديكيها، ولا ما بغيتش نانديكيها راح يزيد لي واحده اخرى، تسمى راح يكري لي واحده اخرى. انا راح نقول له بلي عندي déjà une colonne des indices، parce que انا على بالي le fichier هذا لو كان نحلو دركا le fichier راح نلقى une colonne. نجي لهنا desktop، gradient descent، TP final، dataset، او هنا نحلو دركا le fichier هذا ونشوفوا كاين عندي une colonne pour les indices. اذا عاد عندي la colonne هذيك، c'est pas la peine نكريي. اذا ما كانش، اذا كاين انديكي له باش ما يكريليش واحده اخرى، اذا ما كانش نخليها ويكري لي une colonne pour les indices. Voilà، بعد نحكيو عليها في ال pandas. هذه هي، هذه la colonne تاع les indices، تبدا toujours من 1 ونقدروا حتى نخليوها تبدا من 0، y a pas de problème. وهذه c'est les caractéristiques ب les valeurs تاعهم، وهذه la réponse. Voilà، هذه هي la base de données تاعنا. ونحي، نقفل هادو ما نحتاجهمش. Index col، la position تاعو 0. Donc لهنا ندير entrée. لهنا واش قال لي؟ قال لي name pd is not defined، donc ما امبورتيتش le pandas. لهنا تشوفوا لهنا ماشي importé، راح نامبورتيها. Voilà، دركا تنحى problème. كاين مشكل desktop، ما لقاش هنا في Linux. كاينه حاجه لازم ندير كيما هكا. Voilà، هذا ما كان. نتوما في ال Windows ما ديروهاش هادي، d'accord؟ ولا ندير ولا نحي هذا، نحي هذا كامل. Voilà، كيما هذه ثاني تصلح. Data égale، ندير data head، ولا كاين واحد la fonction تافيشي لي غير l'en-tête نتاع les 5 premiers éléments نتاع la base نتاع les données، هي head. دير كيما هاك، ولا اذا بغيت نشوف غير ثلاثه برك، نحط entre les parenthèses هذاك نحط le nombre تاع les éléments، 3 par exemple، ولا ندير 5، ندير 5 كيما. هذه هي la base de données تاعنا، جبت منها غير هي امبورتيتها كامل mais. قاعد نشوف غير في 5، تسمى غير نشوف في 5 باش ما نكثرش les informations في la page اللي راني نخدم فيها. OK، لهنا عندي حتى ال cinquième élément، mais لهنا راهم عندي les caractéristiques معاهم la réponse، donc il fallait les séparer. لازم نسيباري لهنا، لازم نسيباري. راح نخدم X هذيك اللي حكينا عليها، la matrice X et le vecteur Y، كل واحد وحده، باش نجم نديرو l'apprentissage، d'accord؟ كيفاه ندير لهنا؟ Bon، راح نكري نسميوهم features. Features هما les caractéristiques، c'est en anglais. راح نكري une liste تاع les caractéristiques اللي عندي. واش هو؟ نهز هادو TV، radio، newspaper، نهزهم نحطهم هنا، نحطهم كيما راهم. Il faut pas نغلط، il faut pas نغلط كي في الكتيبه تاعها، لازم نحط la case correcte كيما هكا. ندير virgule لهنا، نزيد des quotes ولا des guillemets، نحي les flèches اللي يجيو معاهم، نحي كيما هاك. هذه c'est liste تاع les caractéristiques، هذه juste une liste تاع les noms تاع les caractéristiques لهنا: newspaper، TV، radio، et cetera. دركا l'extraction كيف ندير؟ راح ندير X égale quoi؟ Égale data، égale data، égale data، entre crochets، نحط ال features تاعي، نحط la liste هذيك تاع les caractéristiques. هذا ما كان، c'est bon. كيف كيف la réponse لهنا، sales هي la réponse، donc دير réponse égale une liste فيها un seul élément parce que عندي غير sales كيما هاك. ومن بعد ندير Y égale data كيف كيف باش ندير l'extraction، يعني راح نيزولي حاجه من حاجه، راح ندير extrait sales من les données كامل. Réponse، OK. نشوف دركا X تاعي، ندير head ثاني باش ما يعطيش les données كامل. Voilà، دركا راكم تشوفوا X واش عطاني. الشيخ، انا هنا ما حبيتش تفوت وانستاليت pandas، ما فهمتش وين راح المشكل. شوف لو كان تبعي خير، هي لو كان تبعيه de préférence، parce que هذا les fichiers كي نكملو راح نبوبلييه، تسمى نحطو في ال poster. Donc لو كان تبعي خير، parce que لو كان نفهمك كيف نانستاليو ال pandas ثاني نزيدو غدوه، نخدمو غدوه، c'est sûr. ما على باليش وراه ال problème تاعك. Alors تبعي لهنا، كي نكملو le travail هذا نشوفو كيف نريغلو لك ال problème تاعك. OK. Bon، لهنا نشوفوا le type تاع، est-ce que تبدل le type تاع ال X ولا ما تبدلش؟ لا، قبل هنا، هنايا قبل كنشوف لهنا le type تاع data، le type تاع les données كي امبورتيتهم بال data voilà. واش قال لي؟ قال لي classe pandas core frame data frame. واش هي ال data frame؟ قلنا ال data frame هي هذه كامل ب l'indice، ب les caractéristiques، ب la réponse، هذه كامل اسمها data frame. هذه data frame، mais هذه TV وحدها، la colonne TV ب les données تاعها نسميوها une série. OK، هذا ما كان. نشوفوا لهنا X، est-ce que تبدل le type تاع X ولا ما تبدلش ولا بقى data frame؟ شوفوا لهنا بقى data frame، ال Y كيف كيف. Bon، c'est bon، درنا دركا l'extraction تاع les caractéristiques، mais قلنا l'entraînement، l'apprentissage راح نديروه، ما نديروش ب l'ensemble كامل باش ما يصرالناش l'overfitting. اذا قريتوه في module واحد اخر يسموه l'overfitting ولا la surapprentissage ولا حاجه كيما هاك، باش ما تصرالناش la surapprentissage، يعني يقرا لنا les données mot à mot، يعني chaque point يحفظها، chaque point يحفظها ويدخل في la non-linéarité. Alors لهنا لازم ديما le modèle نديرو له l'entraînement par un sous-ensemble. de dataset، يعني نحكموا une partie des données ونديروا بها l'apprentissage باش ما نطيحوش في المشكل. لو كان جينا نديروا في la classification نشوفوها plus claire، plus claire. في la classification نشوفوها plus claire، mais في la régression فهموها كيما هكا، يعني باش éviter l'overfitting خاص نديرو نديفيزيو ال dataset تاعنا en deux sous-ensembles، واحد تاع l'apprentissage، واحد تاع ال test. OK، كيف نديروها هذه؟ عندنا une bibliothèque واحده اخرى، نطلعوا لهنا الفوق ونزيدوها import، اسمها scikit-learn تاع l'apprentissage automatique، هذه تاع ال machine learning. scikit-learn عندها site web وحدها، les développeurs تاعهم وحدها، كلشي. Import، mais ما نديروش import scikit-learn كيما هكا، نديرو import sklearn، juste sklearn as sk par exemple. Mais انا مش راح نجيب la bibliothèque scikit-learn كامل، راح نجيب منها حاجه برك. واش هي؟ Train test split. راح ن importer حاجه train اسمها train test split، c'est une fonction تخدم لي la division split لهنا en train et test، يعني راح نعطيها une base de données تاعي، تخرج لي train وتخرج لي test. Donc لهنا ما نديرش import sklearn as sk، ما نديرش كيما هكا، ندير from sklearn point. هذه وين راهي train test split؟ كاينه في واحد ال module، sous-module يسموه model selection. Model selection هو نلقاو فيه train test split. Donc لهنا كنديرو from sklearn import train test split ما تمشيلناش، alors لازم ندير from sklearn point model selection import train test split. Alors كيما هكا ن exécuter ونشوف اذا ما عنديش des problèmes. ن exécuter باش importer لي la bibliothèque. Voilà، c'est bon، جابها. Donc لهنا ما 19، donc la cellule تيكزيكوتات، y a pas de problème. لهنا لتحت نجي باش نخدم بها. واش هي؟ هي تعطي لي un tuple، تعطي لي un tuple train test split، un tuple فيه x train وفيه x test، شغل هذا x ومن بعد يفوت ال y، x y train ومن بعد y test، يعني تعطي لي un tuple فيه هادو les matrices و les vecteurs هادو. كيفاه ندير باش ن récupérer les matrices هادو x train y x train x test y train y test؟ واش ندير؟ ندير x train x test y. أستاذ. Oui، تفضلي. أستاذ، الصوت بيتقطع. اه، يتقطع بزاف ولا لا؟ Bon، يتقطع، يتكوبا عندكم كامل ولا غير انت برك؟ Parce que ça dépend de la qualité de la connexion، سواء عندي ولا عندكم. وكنشوف عندهم كامل، est-ce que la connexion مليحه؟ Est-ce que يتقطع عندكم ولا؟ الاخرين قالوا لك انا عندي مليح الصوت، انا عندي عادي، عندي normal. Donc عندي كان problème، كش ما كاين.